Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, hnub no ces peb mus nrog lawv hlais nplej na. Lub ntuj kuj los los tau ob peb hnub nag no ces hnub no kuj tshav tshav ntuj kawg nkaus li, tam sim li qhov peb pom ntawm no ces qab ntug ntsuab xiab xiab li qhov peb pom ntawm no. Ces hnub no cov tib neeg tuaj hlais nplej ob peb leej thiab na, kom coob coob kuj tsis coob thiab tiam sis ob peb leej thiab. Saib no na, peb twb hlais tag npaum li no lawm, peb no yog lawv ntaus na. Lawv twb ntaus tau ho ntau lawm thiab, peb twb hlais tag npaum li no, pem no tshuav peb zeg ob zeg tsis tau hlais lawm xwb. Ces tab tias tej zaum tav su ces twb yuav tag thiab. Saib no na, cov liaj no ces nyob kiag ze ze ntawm peb vaj peb tsev xwb ces nyob kiag ntawm qab tsib taug xwb na. Ces hnub no kuj tshav tshav kub kawg li, tam sim no tsuas muaj 9 moos lossis 8 moos tawm lawm xwb tiam sis twb kub kawg nkaus li lawm. Xws li qhov peb pom tam sim no ces qab ntug huv si li no xwb, twb tsis tshua muaj huab lawm. Ces twb yuav tag na, tshuav me ntsis nyob rau ntawm no lawm xwb, txog ntawm ob tug ntoo siab siab no ces twb tag ntawm no lawm. Yog tias leej twg nyob ze ces tuaj pab peb hlais nplej na yom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Peb lub zos no ces kuj nyob rau toj siab lawm ces tej nplej tej los kuj tsis tshua zoo thiab, dej los kuj tawm lig lig ces peb ua lig lig na. Lub no twb yog lub 10 hli nrab lawm los peb cov nplej tseem nyuam qhuav pib hlais nra nra xwb, lub ntuj kuj los los nag tsis tshua pab yus thiab no ces kuj ua tsis tau li lub siab xav. Pom tej toj roob hauv hav no mas yom, kho siab kawg nkaus li lauj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Saib pom loj loog rau puag tim tej me kaum dej kaum hav, li toj roob hauv hav los kuj sawv tib vij vog li no thiab, tsis kuj ua rau kho siab kawg nkaus li. Ho no yog lub me ntaus nplej, saib na, ib ntaus nplej ces ib tug kub ib tug nqa ib tug cug ib tug tua seev. Nej pom ntawm no xwb na. Twb yuav tas lawm, tshuav kiag peb zeg nyob pem no lawm xwb ces ib sim tej zaum tas kiag na. Tej zaum tav su kiag xwb ces tas lawm. Saib na, no xwb na, tej neej tsa sawv daws ces yuav tas na. Tsam no lawv ntaus nplej tag lawm yom, ces cov tib neeg hlais no los lawv kuj hlais tsis txaus ntau thiab no ces tsam no lawv ho los nyob sib pem pem li no lawm. Raws li qhov peb pom li no na yom, ces tsis muaj nplej ntaus lawm na, ces tseem tos cov kwv tij sawv daws mus hlais ntau rau peb mam li mus kwv rov qab los ntaus dua na.